Киһиэхэ төрөөбүт буора дойдута, төрөппүт ийэтин кэриэтэ диэн тыллардаах Семен Данилов хоһоонугар эппитин курдук, дойду сылааһа, таптала киһи олоҕор олус суолталаах. Манна дьиэ кэргэн тэринэн оҕо-уруу тэниттим, дойдубар идэбин буламмын үлэлээх-хамнастаах буоллум, дойдум сылааһыгар бигэнэн дьонум-сэргэм күүһүн-көмөтүн туһанан кытаанах тирэхтэнним. Дойдуга бэриниилээх буолуу хаачыстыбата бастатан туран омугун тылын илдьэ сылдьар киһиэхэ баар. Оттон ийэ тылын ситимин быспакка кэлэр көлүөнэҕэ тиэрдии, үөрэтии омукпут, дойдубут иннигэр биһиги хас биирдиибит ытык иэспит. Саха тылын уонна литэрэтиирэтин учуутала буоларым быһыытынан мин үлэбэр-хамнаспар биири тутуһабын. Хас биирдии оҕоҕо ийэ дойдуларын ытыктыыр, харыстыыр, омук быһыытынан киэн туттар дьон буолалларын, ол иһин мин үлэбэр ордук билии-көрүү уонна иитии көрүҥнэригэр, маны тэҥэ оҕо бэйэтин омук быһыытынан билиниитигэр, култуурунай сыаннастарыгар болҕомто уурабын. Үлэм түмүгэ оҕо араас күрэххэ кыттан ситиһиитэ буолар. Ол курдук улуустааҕы күрэхтэри көтүппэккэ кытыннара сатыыбын. Өрөспүүбүлүкэ таһымыгар таҕыстахтарына, оҕо даҕаны, салайааччы даҕаны өссө кынаттанан үлэлиэх санаата киирэр. Үөрэнээччигэ кыым да саҕа билиини биэрэр туһуттан учуутал байҕал саҕа уоту иҥэриниэх тустаах, диэн биллиилээх педагог-новатор Василий Александрович Сухомлинскай этиитин кытары сөпсөһөбүн. Ол курдук бэйэм эмиэ идэм таһымын үрдэтэргэ араас куурустарга, күрэхтэргэ кыттабын. Бу курдук 27 сылтан тахса үлэбэр хас даҕаны көлүөнэ оҕолор мин уруоктарбын истэн аастылар. Билигин мин салайан кэлбит оҕолорум сорохторо миигин кытары бииргэ үлэлии сылдьар биир идэлээхтэрим буолалларынан киэн туттабын. Екатерина Аркадьевна биһигитини бэһис кылаастан оскуоланы түмүктүөхпүтүгэр илдьэ сылдьыбыта. Биһиги инники олохпутугар оннубутун булунарбытыгар төһүү буолбута. Учууталбыт идэтэ биһиэхэ эмиэ үтүө холобур буолан биһиги кылаастан үс уол иитэр, үөрэтэр идэлээх учуутал буоллубут. Айталина Аркадьевнаҕа махталбыт муҥура суох. 2010 сыллаахха олох киэҥ аартыгар атаарбыт учууталынан Айталина Аркадьевна буолар. Ол сыл биһиги 25 оҕо оскуоланы бүтэрэн барбыппыт. Билигин бары үлэһит дьон буолан үлэлии сылдьабыт. 2016-17 сыллардаахха биһиги өссө сэттис кылааска үөрэнэ сырыттахпытынан Айталина Аркадьевна биһиэхэ кылаас салайааччынан үлэлии кэлбитэ. Кини өр сылларга хас биирдии оҕо тус сыһыанынан, болҕомтотун ууран уопсай тыл булан барыбытын үөрэппитэ уонна такайбыта. Кини салайыытынан мин оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан араас күрэхтэргэ кыттыбытым, билигин онтон Айталина Аркадьевнаны кытта биир оскуолаҕа үлэлиибин.